omushomo gw'okwegyesa abajubi abashubuzi b'ebyenyanja hamwe n'abakama b'amato aba bamanyisibwe ngu omujubi yaza kuza omu maizi ahikire kuba aine layisinsi y'eryato hamwe n'obutimba obuhikize inchi n'obutonyezo butano. ate wali ndabyeko bingi nga baba babikute. Abashubuzi nabo begesiibwe ngu nabo bahikire kuba baine layisinsi y'okubikiriza kushubura ebyenyanja hamwe na layisinsi y'ekiiruka ekiikirizibwe kutambuza ebyenyanja. Munnayuganda yena nabagambye nti eno it is a national resource. Tewali muntu ayina buvunaanyizibwa nga muntu omu. Munnayuganda yena akkirizibwa kuvuba mu nyanja kasita ofuna layisensi n'ebikozesebwa birungi. Abebembezi b'entebe y'okubanza nabo nibagira ngu biikirizibwe beejumbire omu kushoha ekirareeteho entunguuka omu rubo. Rule number 3 yo egamba etya w'ekiseera omwaro ogulebo abingi baruga omuseero yange kandi omwaro higuli omuhango guri omuseero yange tiine namba bacenga enifumutwaro gwa buri kwezi agakine abebembezi b'obukiiko bw'emyaro nk'ogwa Nyakare, Kayinja hamwe na Mahyoro bo nibashaba injini z'amaani eziraba baase kuhwera omu kukora ebikwekweto eby'okurwanisa enjuba mbi. Injini ze tulina ntono nnyo ate ez'embogo zikooya nnyo amagye kubanga ow'embogo abeera kumpi yeetaaga injini y'amaanyi. kiboko tekiriiwo kyagwawo musooke mukubire komanda oyo ngalo z'amaanyi. Kati nsanyuse nnyo okutuuka wano ne mpulira nti no tebabakola ki tebabakuba. nakigambire mukugenda izo enjuba ekaraga kwita omuntu enshere eketa mutabani wawe konka mumanye esaaha ezi wagenderamu mwahurira. Enshonga z'obukiiko obutagira injini z'amaani Meja Chero paraganiisa okuzisya wa mukama we. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi.